Bizim Leysin'in sahibini yalaması. Gel. Hoppa. Git. Git. Bak bak. Bak şimdi bak. Bak. Bak bak Ayşe vallahi diyorum dur hele dur. Dur ben kuran filmini çekeceğim filmini dur. Dur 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 bak bak bak. Ay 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 zaten anne. Uyardın abi çağırıyor. Bir şey olmaz o. Kız bıçak ağzına gitti geldi. Yılana bakın yılana. Yılandan dolana. Yalan yalan.